Vote kejok pen ajok det longri kangthur un ajakong do lapen chokam amo ingthurpon un, lasi mesen lapen matha parsik pame pen vote jokdun nangji pusi Thong Nokbe College NSS unit atum voters awareness asai kedeng. Therepo niphai 31 arni Dongmukak Thong Nokbe College NSS unit lapen IQAC atum chepatirpiponsi Langhin ahithi along voter awareness asai kedengpon. Bangso voter awareness kepamanpon aputhak Thong Nokbe College Assistant Professor Montu Kakoti ahin pen kethanpon lake, non kevangji MP election mate kilik ahut ove kimi atum mate kechengsi apharman vote kejok longji atum mesen pen vote kejokdun pame thekji aphansi bangso asai kedeng padoponlo. Vote kejok ajakong thetan khangjang, lasonsi vote kejok kemesen pen ajok det longri along monsam pen kedo kethak longji aphan pen kedanglok chokam amo kachingthur un ajakong do. Lasi mesen lapen matha pame pensi kemesen abangphu aphansi vote jokdun nangji pusi thanpon. Bangso voters awareness kedengpon lake Thong Nokbe College along students NSS unit atum ke-ongdung aphai pen Langhin ahithi angbong malom keng kedam armu kachejeng padoponlo. এই আমি NSS unit ছাত্ৰৰ দ্বাৰা নৱপ্ৰজন্মক আমি অনুৰোধ কৰিব খুজিছোঁ যে ভোট যিহেতু আমাৰ সাংবিধানিক অধিকাৰ আৰু ভোটৰ দ্বাৰা আমি এখন সুস্থ সবল সমাজ তথা চৰকাৰ গঠনৰ দ্বাৰা আমি আগন্তুক আমাৰ দেশখনৰ যি আমাৰ অৰ্থনৈতিক স্বাৱলম্বিতা আনিব পাৰিব, সেই উদ্দেশ্য আগত ৰাখি আজি আমি নৱপ্ৰজন্মৰ প্ৰচাৰৰ কাৰণে, নৱপ্ৰজন্মই যাতে সুস্থ সবলভাৱে ভোট প্ৰদান কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমাৰ এই কেম্পেইনিংটো অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.